Wel, nid I fi, mae hwn chwaith. O, diar. Dwi ddim yn meddwl fod yna un anreg penblwydd I fi ar y tren mae heddiw. Mae pawb wedi anghofio penblwydd Jack a Gyrrwr. O, wel. Cystal I fi fynd nôl at yr injan. O, helo, Jack. Smai? O, mae llawer y faged at ti, Janet. Ti eisiau help? Na, dim diolch, dwi'n iawn. O, mae'r tin crwna'n edrych yn ddiddorol iawn. Be sy'n hwnna, te? Dim. O, cloc. Ia. Mae cloc yn grwn ac yn ffitio yn y tin, yn dydi? Hwyl rwan, Jack. Diolch beth am hynna. O'n i'n meddwl siŵr y bydda Jack wedi darganfod cyfrinach ar holl fagia yma a'r tin crwn yma. Surprise ydy'r cyfan. Surprise penblwydd I Jack, ond dim gair wrtho fo. A ddim cloc sydd yn y tin ma o gwbl. Yn y tin mawr crwn ma, gacen penblwydd o. Wyneb crwn a simdde hirsgwar. Yr union beth I Jack. Rwan ta, lle na I gadw hwn? O! Dyna ni. Rwan, mae giard I fod yn lapio anrhegion yn rhywle. Sgwn I. O, help. O, be ar y ddeiad? O, mae tymid bach o broblem dy fi fan hyn, wi'n meddwl, Janet. Dwi'n gallu gweld hynny. Rwan ta Ger, dwi'n meddwl bys o well I ni wneud y gwaith efo'n gilydd, ie? O, iawn. O'n I ar fi'n lapio'r siap sgwar na nesa. Reit, sgwar. Cofe, y bocs jigsaw na. Wel, nid sgwar ydy hwn. Mae hwn yn hir yn tydi. Felly, da ni'n alw fo'n hirsgwar. Y bocs yma fan hyn sy'n sgwar. A mae'r bocs jigsaw fel sgwar wedi dynnu'n hir yn tydi. O, hirsgwar. Ia, na ti. Pa bapur? Coch. Lliw coch. Iawn. O, a tra dwi'n lapio hwn, felly di weld siapio eraill siap hirsgwar ar y cerbyd? O, ffenest. O, llun. O, llyfr. Dyna'r jigsaw yn barod. O, mi fydd o wrth I fodd efo hwnna, dwi'n siŵr. Pa anrhegion eraill sydd gyda ni dwad? Y bocs crwna. Be sy'n hwn, dwad? O, olwyn newydd i'r tren, falla. O, na, paid wneud hynna. Mae siocledi blasus yno fe. O, yum. O, ti'n meddwl gallen ni gael un fach gan ni? Na, anregi Jack ydy hwn yn te. Pa liw papur? Glas. Glas. A tra dwi'n lapio hwn, faint o betha siap cilch wedi di weld ar y cerbyd? O, drych, clustog, cloc. Dyna'r anreg crwn yn barod. Dim ond un sydd ar ôl. Y bocs sgwar na. Be sydd yn y bocs sgwni? Surprise. Ti'n mam ddeud wrtha I hyd yn oed? Ti ddim fod I weid cyfrinach, Janet? O, wel,
Mi fi rhaid mi lapio fo tan bydd. Papur gwyrdd i hwnna. Gwyrdd. O, ti'n iawn, beth bynnag. Mae'n braf cael surprise ar ddydd Penblwydd yn tydi? Ho, a bydd Jack yn dwlu ar y surprise ma, wi'n gwybod. Mae sgwar yn braf, mae sgwar yn dwt. Rwy'n hoffi'r sgwar sy'n bwt a ddwt. Mae blwch yn sgwar a chlysto glyn a chlwti olch i'r baw i gyd. Hir sgwar braf, hir sgwar tal. Rwy'n hoffi hir sgwar brics mewn wal. A bocs jigsaw, a ffenest ti, a'r amlen ddaw ar post i fi. Mae cylch yn braf, mae cylch mor grwn. Rwy'n hoffi'r cylch sy'n grwn fel drwm. Mae cloc yn gylch fel colegi, a'r olwyn ar fy meic bach i. Dwi am roi yr anrhegion yn ddiogel wrth y drws. Iawn. Gyrrwr! Mae nhw'n dwad! Gyrrwr! Wyt ti'n y cerbyd? Y gloi, cwata'r anrhegion. Ond sut? Rho'r blanced na drostyn nhw. Syniad da. Yma, Jack. Ydych chi wedi gweld y spanner fawr yn rhywle? Y fi? Na. Wel na, beth od nawr. Wy'n siŵr i bod i'n ymoced i pam ddys i ar y tren ma bore yma. Y spanner? Ar y tren? Well i fi ddod mewn i chwilio amdani, dwi'n meddwl. Fyddai na nawr. Mae'n dod i fewn, be nawn ni? Sa'n gwybod. A Janet. Be? I ni wedi anghofio rhywbeth. Be? Cardyn Penblwydd. Wn i. Aros Stephen hyn efo Jack. A mi ai ar anrhegion i'r stordy allan ar ffordd. Iawn? Syniad da. A ti di drwad i helpu efo'r cardyn pan mae Jack wedi mynd, iawn? Am ddwrnod. Nawr te, Gard. Ble gallai'r spanner na fod? Wel, na lwc, dy fod ti wedi cofio mewn pryd bod ni heb gael cardyn Penblwydd i Jack, yn te? Ie. Llun beth i ni'n mynd i roi arni? Cacen Penblwydd, dwi'n meddwl. Syniad da. Yum. Dyma ni. Mae siapi fel hyn rwan, a eisyn teo fel na. A dwi am i haddurno hi rwan, Gard, efo chydig o siapia. Siap seren. Siap, sgwar. A, siap lleiad, dwi'n meddwl. Hanner cylch, di hwn. Dyna ni. Janet. Canwyll. A ni'n meddwl bod yna rhywbeth ar goll. Canwyll yn y canol, ia? Ie. Beth am drio fel na? Na ni, a fflam bach yn fyna. Dyna ni. Mae eisiau sgwennu ti fewn yn does? Ie. Penblwydd hapus i Jack. Penblwydd hapus i Jack. Oddi wrth dy ddau fet. Dy ddau fet. Giard a Janet. Giard
Janet. A dwy gysan. Cris Croes, Cysan o ddiwedd Giard a Cris Croes, Cysan o ddiwedd Janet. Na ni? Ho, a nawr gall y parti ddechrau. Tyd, awn ni a ddurno'r cerbyd, ia. Ti ar cardyn efo chdi, a mi a I, a popeth arall. Mae'n edrych yn gret. Yndi? Gard! Shhh, mae o'n dŵad. Gard? Janet? Odych chi yma? Penblwydd hapus, Jack! Wel, boes bach. Pwy feddyliau wir wel y jiw. Ond nhw heb angofio mewn blwyddi wedi'r cwbl. I ni wedi cadw'r gyfrinach drwy'r dydd. Do wir, ond ni heb ddyfalu o gwbl nag ond. Wel. Chi wedi newid yr hen dren ma'n llwyr odych wir. Dere eistedd lawr fan hyn, Jack. I ti gael dan regio. Anregion. I chi, oddi wrtho ni'n dau. Fachgen. O, chi'n yn sbwylo I odych. Te beth sy'n... Carden fach pert a chacen arni. Ie, a mae da ni gacen fawr go iawn ar y set, co. Ie, dwi'n gallu gweld un fyna. Mae'n edrych yn ffein ofnadw yn dwi. Wel, pa anreg da chi'n mynd i agor yn gynta? Nawr te. Fe agorau'r un sgwar gynta, dwi'n meddwl. Sgwar yn hoff siap I chi, wel. Hwna di'r surprise. Gret. Wy'n dwlu ar surprises. Da chi eisiau fi helpu, Jack? Sgwrwch yna, Janet. Dyna. Wel, ardderchog. Yr union beth oedd eisiau arnau. Capan crwn newydd. O dyw yn eich ffito chi, Jack? Di, mae fe'n ffito i'r dim. Edrychwch. Con enw I fan hyn mewn llyffrennau air. J, A, C. O'n i'n gwybod y byddech chi'n lico'r capan, Jack. Dwyr. Mae fe'n ardderchog. Nawr te, beth am agor un arall? Ia, dewch mae chi ddau ar ôl. Yr un crwn, ma te. Hwyl! Hwyl. Tap o trên